Head kolleegid, me jätkame siin nüüd ülesannete lahendamist. Võtame sellise eesmärgi, seame endale, et me teeme ühe ringjoone. Ma võtan siis siin keskpunkti ja ringjoone punktiga. Nii et teen ühe ringjoone, näete. Ja teen selle ringjoone kohe siin natuke tugevamaks, et oleks paremini siin näha. Võtan 3 ja 5 punkti kirjas lausa, jah, 5 punkti. Keskpunkti, näete, keskpunkt on siin mul, teen ka pisut suuremaks, kuigi ega me selle keskpunkti siin väga vaja ei lähe. Ja näete, meil oli ringjoonelt oli võetud üks punkt, selle ma teen ka pisut suuremaks. Nii et näete, nüüd on eeltööd natuke tehtud. Mingeid tähti ma ei pea hakkama siia kirjutama, ma pärast võibolla panen ka siis A ja B. Või paneme siis kohe, ja paneme siis kohe kirja, et näitab neid objekte. Aha, nüüd ma võtsin hoopis maha. Stop, panen tagasi kohe. Näita objekte ja tahtsin, et näita tähist, eks ole. Oot nii, olemas. Paneme selle tähe siia välja poole. Selle ringjoone raadius on siis lõik AB. Nii, näete. Seda ma ei pea nüüd tugevamaks tegema. Mul on ta siin märgitud F-iga. Ma võiks ta ümber tähistada ka R-iga. Nii et näete, ma võin teda nimetada ümber. Ja panen siia tähe R. No, et oleks nii harjumuspärasem lihtsalt ja muude midagi. Näete, arvuti näitab siin R ka. Nüüd, ma hakkan kasutama ka sellist asja, hakkan kasutama teksti välja. Ja kirjutan siia alla. Ringjoone pikkus on. Nii, ja panen OK. Näete, tuli mul siia ringjoone pikkus on. No, paneme siia. Nii, nüüd teeme teise teksti veel. Kirjutame siia ringi pindala on. Palju ta on, seda me loomulikult ei tea, eks ole, aga paneme arvuti siis tööle. Nii, et näete, panen selle teksti siia. Teksti siia, oot, nii, tekst on paigas. Nüüd ma pean muidugi need arvutile ütlema, kuidas ta neid asja arvutab. Ja pindala, eks ole, noh, mis on ikka, ma tähistan ta siis S tähega ja paneme siis kirja, kuidas me ringi pindala kätte saame. PR ruudus, ja nii et tuleb võtta siis pi ja vaadake, pi ma võtan siit, näete, näete, siit selle koha pealt võtan pi, korrutan. Ega arvuti ei tee mitte midagi muud kui seda, mida meie talle ütleme. Pi korda R korda R, jah. Pi korda R ruudus võin ka panna. Nii, pi R ruut. Ja vajutan siin Enterit. Nii, no näete. Pärast me saame üle kontrollida ka selle, kui me soovime. Nii, ja ringjoone pikkus. No, ma võin selle tähistada vabalt siin näiteks suurelt C tähega, kui ma tahan. Aga kui selle C tähte nüüd kusagil kasutusel pole, natuke koonuse lõike tähiseda küll on seal, eks ole. Aga ma panen lihtsalt siis C on. Nii, kaks korda. Võtan jälle pi, eks ole, näete, pi ma võtan siis siit. Pi. Nüüd tuli, jah. Ja korda R. Ja kaks pi R. Ja näete, R on mul siin olemas, eks ole. Aga nüüd mul tuleb siis juba, näete, annab mulle siin kaks piid, aga R-i kahjuks ei tulnud, eks ole. Ma kogemata vajutasin seda peale ja ongi hea, et vajutasin. Ma saan nüüd näidata, et kuidas ma siis seda parandan, eks ole. Nii et kaks korda pi korda R, näete, panen selle R-i siia ilusasti. Ma ei pea midagi siis nutma hakkama, eks ole, et noh, näete. 2 pi r ja nüüd ma tahan saada vot neid väärtusi siia siis, näete. Ja nüüd ma võtan siit teksti, näete, teksti välja, vajutan siia. Ja ma tahan saada nüüd siia ilusasti, näete, siis seda tulemust, jah. Ja ma tahan saada seda tulemust siia ja ringjoone pikkus, ma vajutan siis, näete, selle C peale. Ja eelvaaden 37,7, okei, näete, tõstan selle siia. Nii, ringi pindala on
võtan, näete, teksti välja, vajutan siia ja mul on vaja seda pindala. S, näete, vajutan siia. Võrdub. Ja tõstan ilusasti siia. Ja nüüd, kuna ma olen selle eeltöön kõik nüüd ära teinud, eks ole, loomulikult ma võiks ju märkida ka siia ära, et raadius on, eks ole, et kirjutame siis viisakalt raadiuse ka, sellepärast, kes need ruute siin lugema hakkab, ja teine asi, kui need ruute pole, siis me ei saagi midagi lugeda. Paneme siia veel ühe teksti, näete, pärast muudame kohta, paneme siin täiesti suvalise koha peal ja kirjutame. Raadius on. Ja näete, raadius on meil R, eks ole. Nii et näete, R raadius on 6. Okei, nii, raadius on 6, tõstan, näete, siia. Raadius on 6, ringjoone pikkus on, ringi pindala on. Kõik on olemas. Seda algebra vaadet mul enam tarvis ei ole, ma selle peidan üldse ära. Panen ta siit, näete, minema. Ja teen nüüd sellise asja, näete, tõstan selle enamvähemise keskele. Ja mis ma nüüd teen? Teen siis veel sellise asja, peidan ruudustiku ka ära. Nii. Ja nüüd, kui ma hakkan muutma. Vaat nüüd on mul võimalik siin muuta. Näete. Ma muudan raadiust. Muutub ringioone pikkus ja muutub ringi pindala. Ja need automaatselt, näete, siin muutuvad. Nii et õpilasele saab alati anda sellised ülesandeid teha, et palun väga, eks ole. Nüüd te muidugi ütlete, et kuulge jaa, aga nüüd häda on ju selles, et nad näevad ju kohe ära, et kui suur on siis see ringioone pikkus ja kui suur on ringi pindala. Et kas meil ei õnnestuks nüüd ära peita? Õnnestub küll, ainult et mitte selles videos, selle video mõte oli meil seekord see, et me saame teha sellise asja, et saame näete panna siia raadiuse, ringioone pikkuse ja ringi pindala. Nii et ma ei taha seda videot pikemaks enam ajada. Ja ega siin rohkem meil midagi nüüd teha ei olegi, nii et meil on kõik asjad siin tehtud. Ja sellega võime siis öelda, et me oleme selle ülesande siis ilu. Nii et rohkem midagi siia juurde ei võta, ei tee siin midagi rohkem. Ja ma arvan, et sellega võime siis selle video või selle ülesande lugeda lahendatuks.